Дукха да вай мехка кхерамзлен дика наькъаш яхача программага гӀолла эргдаьха наькъаш. Цун юкъе яхай вай республикера дукха моттигаш. Берда йистуш дӀатедаш, наькъаш шердаш, тоадеш латт. Укх шера цу программага гӀолла 14 никъ тоабаьб, ялханахьа болх дӀаболабаьб. Цу даькъе ма хулла хувцамаш хилийта гӀерташ къахьег «Автодор» викалаш. Стратегически оагӀон терко еш, воча хьале дола трассаш тоадара дикагӀа бола говзанчашта тӀаозаш, дӀахьу цар шоай болх. Из иштта долга гуш дар Экажкъонгий-Юртара тоадаь тӀибар дийча. Шерал хила дезача боарамах тӀагӀолла моллагӀа йоккха зӀамига а машенаш лелаеш хургья укхаза гӀолла. Цун конструкци чӀоагӀа хургйолаш, йоккха терко яьй белгтокхаме болча болхлоша. Любой объект хьаеш хилча, ший проект ма йий, основной тха болх заказчика из деш дар, из в соответствии с проектом исполнитель из дий, подрядчико беш ба, в соответствии с проектом болх хьабер да. То есть мы, оаха следить ду в соответствии с проектом цар из болх бергболаш. ТӀаккха цудухьа цу проекта тӀа полностью наха йоагӀаш условеш, наха пайда хургболаш тайпа цхьацца моттиг, дий хьона, оттадаь хул цига проекта тӀа. Цудухьа проектага хьежжа ер болх хьабича, вана ший ма хилла, дий хьона, хила безаш тайпа болх хул вана, объект хул вана тӀаккха. Укх шера кхо аварийный мост дар вай, ер царна юкъера цаӀ да, Экажевский дар. Ер аварийный хилара оаха укх шера хьалхадаьккхар, из тоадеш да ер. Оаха хӀанз, уже хӀанз тоадаьд оаха ер, из дӀатӀадаьд ер. 90 метров, погонный метров ширина ю, длина ю укхун. Цун тӀехьа проезжая часть с одной стороны 3,75 метра проезжая часть ю цхьан оагӀон. Общей проезжей части 7,5, короче, метра проезжая часть ю укхун общий. Хьалха из шера дар? Из шера дар хьалха, намного суженный дар ер кӀезига, дий хьона. Цудухьа тахан оаха расширить даьд дар, тха ма гуш тайпа, дий хьона, пайда болаш тайпа, дий хьона, наха из пайда хургболаш тайпа болх баьб укхун, укх моста. Оаха тропинка баьб укхаза, пешеходный переход оал цунах, тӀа тротуар санна. Тротуараш да укхаза с двух сторон, тӀаккха освещени я заложенный. ХӀанз шоана гуш ма йий ер. Цудухьа дорожный знакаш да, колесоотбойный брусья, разметки, бийсан хьо Ӏодехьа воагӀаш хилча, освещени хул укхаза, тӀаккха цу хӀаман тӀехьа терко яь вай. КӀезига болх гоабеш хилча, раьза хилац нах, дий хьона. ХӀаьта цхьаццабараш нах ца кхеташ ха йоагӀа, е контрактага хьежжа мара тха болх бе йиш я, шоай контракташ ма хулий ахар, шера, дий хьона, рассчитанный хул е контракташ. ТӀаккха царга хьежжа, дий хьона, болх бу укхаза. Фу ха яьккхар ер мост? Шоай контрактага йоагӀаш ха, дий хьона, в прошлом году дулдаьр ер мост, где-то зимой. ДӀадулдаь, хӀанз шоана ма гарра, летом, дий хьона, даьнна кхел Дала мукъалахь. Экажкъонгий-Юрт вай мехкара йоккхагӀа йолча юртаех цаӀ я. Укхазара гаьна доацаш да доккха маьждиг, йихи берий бешамаш, ишколаш я. Бахархой яхачох, хьалха укхаза гӀолла тӀехьавала кхераме хиннад. Къаьстта деша укх бераш дагадахкарах йола сагото юзаш хиннаяц. ХӀанз кхерам ца хилар меттел хотт, машен цӀоскаш тохарах уйла еш хилац. Ер мост дий, дунен чӀоагӀа дика хиннад ер тхона. Укх моста дани волда дӀаваха йиш йолаш вацар. Цу маьждиге дӀаваха йиш йолаш вацар. Школе бер даха йиш йолаш дацар укхаза. Духхьал хий хьатӀадетташ, колта хьатӀадетташ, чӀоагӀа хала лелад тхо укхаза. Ӏаламате чӀоагӀа дика гӀулакх хиннад укхунах, чӀоагӀа дика мост хиннад. ЧӀоагӀа къахьийгар укхаза баьхкача наха. Укх болхлоша хьийга къа, дий хьона, укх массадолча хӀаман укхаза тӀалаьтта ва со, хьажа ва со укхаза. Ший мел дола хӀама, дий хьона, чӀоагӀа идеально, хоза, дика, дий хьона, хьадаьд тӀаккха. ЧӀоагӀа барт болаш бригада я ер. ЧӀоагӀа барт болаш. Укх тайпара бригада, укх тайпара барт болаш нах сона яйнаяц, ара яйнаяц, укх цӀагӀа яйнаяц. Тахан, дий хьона, чӀоагӀа аьттув баьннаб тха, тха баьннаб укх машен, укх гӀолла дӀа мел йодаш я машен. ДӀа лоамаш денз царна Ӏа, дий хьона, ЖайрагӀе денз царна. Масса юрта чакхъяьнна ӀойоагӀаш я машен, чакхйоалаш моттиг я ер. ЧӀоагӀа наха, дий хьона, паргӀато яьннай укхунах. Из къахьийгачарна Дала ший сагӀа долда акхар. Е укхунах, ва хьакимаш, акхар чӀоагӀа гӀулакх ма даьд укхаза, дий хьона, е хӀама хьаоттара. Дала маьлехь долда акхар массане. Республике хьадеча хӀаман бахархой раьза хилар да мехкдас керте лоаттадар. ГӀалгӀай Республика наькъаш тоадарах йолча министерствос тӀахьожам беш, болхлой йиллача ханал хьалха йисте баьннаб Экажкъонгий-Юрт. Массанена дег гӀозале хул укх мо долча хӀамах. Раьза дий оаха цу хӀамах? Период, когда мост был готов, мне позвонили и сказали: «Давайте вот, когда вы приедете, его торжественно откроем». Я говорю, ему говорю, позвонил ему, Ахмадхан, Батыр яхаш. Мост готов? Он говорит: «Да». Я говорю, не надо меня ждать. Людям каждый день важен. И поэтому я сказал, запустите его. Без всяких шариков, без всяких глав. Почему? Каждый день, кӀалгӀолда, я был здесь, когда хьабеш хана. Это было сложно для людей. ТӀаккха могаш воаш ма хулий, бераш ма хулий, из маьл боккха ба шоана. ТӀий хьадарий, никъ хьабарий. Вот кто именно трудился здесь, а вы видели, это сложный объект. Он сложный очень. Здесь вон сколько опор, сколько это расчёта надо делать, понимаете? Проект делать надо. Это же не просто какой-то там перекинули вы там мостик. И вот именно укхун доагӀар, Батыр. Баркал хилда хьона, сагӀа хилда. Амин, амин. Маьл дукха баьккхаб хьа наькъаш деш, мосташ беш. Согара баркал да хьона. Вот это и есть то, что мы должны делать для людей. Даггара гулдича, из мост хьабулбацар. Ни один детский сад. Поэтому мы должны благодарны быть нашему президенту. Это он придумал нацпроекты. Нам на все эти объекты и дороги, и всё вместе выделено 12 миллиардов денег. Мы за 22-й год получили сверх бюджета на детские сады, на школы, на дороги, на всё, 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 что мы сделали. ЧӀоагӀа болх качественно баьб бар, дика баьб бар. ТӀаккха от лица жителей каждого я хотел бы поблагодарить и руководство «Автодора», и руководство вот этой строительной фирмы братьев Сайнароева. Магас-ГӀала лоархӀаме я, дийнахьа эзарнен совгӀа машен чакхйоалаш. Дикка кхерамзле наькъаш яхача къаман проекта гӀолла дӀадихьад тоадара балхаш. Цу программа юкъе укх шера шахьарера коталон 65 шу цӀи йола урам. Тоабаллалца воча хьале хиннаб никъ. Региона наькъа министерства болхлой кхоачам боацараш юстардаха болабеллалца. Къаьнарча асфальтах укхаза хӀанз цӀаккха хӀама йисаяц. Керда Ӏобиллар 800 километр сов доахал долаш ба. Старый асфальт полностью хьа а баьккха, укхаза основание укрепить даьд оаха. Песчано-гранитный смесь оалаш. Укрепить даьчул тӀехьагӀа ши слой асфальт биллаб оаха укх тӀа. Из цаӀ да. ШоллагӀдар дале, освещение, опораш старый яр укхаза. Освещение соответствующее яцар. Укхаза мел хинна йола старый опора дӀа а яьккха, новый опора дӀа а оттаяь, оттабе безаш бола ший проложить де безаш бола кабель, йохка езаш йола светильникаш, новый ераш дӀа а оттаяь, полностью от начала до конца на участке 1830 метров освещение яьй оаха. Цул совгӀа, оаха даьр-кх фуд хьалла йолча метташка дӀа вай на Магас дӀадерзача метташка цхьа никъ беча хана старый турбаш йоахкар цига, диаметром где-то метр йолаш. Цигара Ӏаьлий-Юртара цига ӀодоагӀаш дола хий, из хий пропускать де возможность йолаш яцар, зӀамига яр уж турбаш. Полностью уж турбаш демонтировать даь, 3 на 3 йолаш йола квадратный турбаш ший, соответственно, за пределами республики хьаена, уж турбаш Ӏочуяхийта, цига бе безаш бола болх баьб оаха. ХӀанз хий чакхдала моттиг я с запасом. ТӀаккха цул совгӀа из перекрёсток расширить даь, уширение яь, расширить даь, четырёхполосный расширить даь, из перекрёсток хьаяьй оаха. ХӀанз хьатӀавоагӀаш водителя, наха удобно я. Цул совгӀа цига полностью светофорный объект оал цунах гӀалгӀай, светофорный объект полностью заменить даьд оаха цига. Вай республике ди тӀехьа массайола оагӀув дегӀайоалаеш къахьег мехкдас а, тайп-тайпарча ведомствай кулгалхоша а. ЛаьрххӀа тӀахьожам беш дӀахьош бола болх наьха а, болхлой шоай дог гӀоздоаккхаш хул. ХӀара даькъ тӀа болх чакхбаьлча, цун мах оттабе, из мишта ба хьожаш, хетташ чакхвоал региона кулгалхо. Хьадеш мел дар наха аьнна долга а, лораде а, сийде дезалга а хьалхадаьккхар цо. МоллагӀа дола хӀама дий, вай дӀадоладаь, бахьан Дала дӀа а денна, вайна хьаллу шоана, вай хьадергда шоана. Цхьа хӀама да са дехар. Вай барт хилар. Вай барт ца хуле, хӀама дулларгдац вайна. Я искренне хочу министра поблагодарить. И хӀара латта болхлой бий, я искренне вам хочу сказать спасибо, баркал хилда шоана. Сурхоти Яндаре даим лелача наха хов укх наькъа хьал мишта дар. ХӀанз никъ тоабаь бале а, цу никъа юкъе бордюраш ехка езаш хул. Цхьабола водителаша наькъа бокъонаш лорацарах хатар юхатохара де дезаш хул из. Иштта кердача наькъа раьза волаш а бахархошта кхайкарал дир Яндарера имама. Е мо долаш дола дуккха, дий хьона, ахча дӀа а лаьца, тӀаккха, дий хьона, къахьийга, вайна хьаденна долаш дола совгӀата, ма вай, дий хьона, цунна хам беш ца хилча, машенаш ца хехкаш, дий хьона, уж бордюраш а вай бахьан долаш ехкаш я шоана уж Ӏа. Лишний хьакхоачаш асфальт Ӏа а бехкаш, цига къахьегаш бохкаш болаш болхлош, просто так беш бац болх. Вай, дий хьона, наха зулам дар кхераш, вай бера кера зулам дар кхераш, вайна вай зулам дар кхераш, вай шостага къахьийгад Ӏа ехкаш. Уж ехка езаргьяцар вайна оттача правилах. вай леларе, вай кӀезига хам боре. Аз фу дар аьнна аьлча, ер Сирхо тӀа Яндаре шоайла вӀаший чӀоагӀа дукха гаргалонаш йохкаш нах ба укхаза вахараш. ТӀаккха тхона, дий хьона, хьалха беннабар укхаза никъ. Бале, дий хьона, цхьа къогаш долаш, дӀайисташ йийха, дукха, дий хьона, иштта дӀаюстар болаш, хьаюстар болаш хала яр. Е хӀанз белла болаш бола никъ, дий хьона, укх тайпа нах раьза болаш белла никъ хьа цӀух тӀехьашка хана со хеза бац шоана, аз тоам яхац шоана, аз сай дег чура дар ях, наьха багара сайна хьахозар ях аз. Ӏайилла йолаш йола, дий хьона, бордюр, Ӏобилла болаш бола тротуар, йиа йолаш йола знак порядка, хьакха болаш бола шу, дий хьона, масса долаш долча хӀаман, дий хьона, чӀоагӀа порядка, дий хьона, нах раьза болаш баь болх ба ер. Машенашца лелача наха дукха халонаш хул, наькъаш деха хилча, ваханза варгвоацача моттигаш дукха хул. Укхаза гӀолла дӀаса лела кхыбола никъ ца хиларах сатоха дезаш хул машенашца лелачар. Бахархошта доккха совгӀат да укх тайпара хинна хувцамаш. Укх наькъа тӀа наггахь сутка йодац цо хьалаӀай ца водаш. Укх Сурхо тӀа зикаре, зерате хьалаӀай лелаш да тхо. Бийсан йолча заман чухь вообще во никъ бар ер, хӀана аьлча, дийнахьа мо мича го бийсан хӀама бӀарга. ТӀаккха хийла кӀоагача кхетар укхаза. Цкъа цхьан бус Сурхо тӀа тхо зикаре доагӀаш, Агий-наькъанга пхи машенаца хьалдоагӀаш дог. КӀоагагӀа объехать де вена, сона хьалха йолча машена, мурдаш чу а бахьаш йолча машена тӀа а теха, пхи саг лачараваьлар тхо укхаза. Иззал хьалдолаш никъ бар ер. ТӀаккха хӀанз ер никъ Ӏобилла хетарехь ши-кхо бутт мара бац. Ер никъ булаш латтача хана укхаза юртара, Яндарера да тхо, дукха хьалъийхав со укхаза. Ер никъ бакъдар аьлча, Ӏа дика качественно булаб. Дукха ха яр юрта администрацега нах деха а, цар ший аргӀагӀа дӀахо из дехар дӀадохьийта. Нах бахача метте хила беза боарам лорабеш дукха водителаш бац. ХӀаьта хатар хилча, белккевар лаха а хала да. Иштта цунца ювзаенна дукха халонаш юстар яхар хиларах тешаш ва Яндаре администраце кулгалхо. Необходимость была очень большая, так как тут протяжённость даже до центра дойти, это 2 километра, до школы это 3 километра отсюда, дети ходят пешком. Поэтому, как мы знаем, мы видим, машины здесь 40 никто не ездит. Поэтому и дети, не то что дети, да, на работу, которые все уходили, они прямо по дороге им приходилось ходить. А сегодня, как мы видим, двухметровый тротуар идеально положили, очень довольны люди, поэтому хотелось бы поблагодарить всех, кто задействован был вот в решении вот этой проблемы. Иштта наькъаш тоадара лаьрхӀа йолча проекта юкъе бахар ДаьттагӀа дӀабода никъ. Хиннарий дарий сурт вӀашагӀкъотталургдац. Деррига балхаш чакхдаьнна, официально никъ хьабеллача укхаза вена хилар мехкда Калиматнаькъан Махьмуд-Ӏаьла. Ше укх юртах дог лазар а, дукха аьттонаш хьадара къахьегар а дийцар региона кулгалхочо. МугӀарера бахархой хьалкхеттадар из юртахой а, мехкахой а раьза беш гӀулакх да. Баьккхача толамца ДаьттагӀа бахархой даькъала бувцаш, ловцаш даьхар Калиматнаькъан Махьмуд-Ӏаьлас. Со укхаза цхьа шу, ах шу хьалха хьалвена вар. Дика машен йолаш, кӀаьда йолаш, хьалвоагӀаш, со кӀаьдвенна вар. ТӀаккха хийтар сона, могаш воаца саг воалавеш хилча, скорая помощь еза, воккха саг хилча, бер хилча, мишта да хьона, мишта кхоачар укхаза? Как доехать, когда больной человек, престарелый человек, престарелые люди? Поэтому была такая задача, укхаза тӀаккха Дала аьннадале никъ хьабергба аьнна лаьрхӀа дар ер. Цу хана цӀавеча лаьрхӀа дар ер, хьабергба аьнна. Тахан хӀанз хьавоагӀаш, яхаш, Веза Даьла, Воккха Даьла, хоастам ба-кх хьона. Аьттув баьнна, ер никъ хьабе. ХӀанз фу де деза вай? Ер никъ лорабеш, юрт вай развивать деш. Министр сельского хозяйства здесь, да? Есть? Вот. Местные жители, мичигаш бахараш, царна ховцигаш фу эш. Царга дӀахоадаш, дагардоалаш, фу ду вай цигача тахан? ДаьттагӀа — это такое село, вай спокон веков лоархӀаш хинна моттиг я ер. Поэтому сегодня я хочу вас поздравить, поздравить искренне жителей республики в целом, потому что паргӀата шо волча дӀабоагӀаргба. А особенно хочу обратиться к жителям села ДаьттагӀа. ГӀиттача тайпара вахар хилча. Я сегодня хочу поздравить именно сельчан ДаьттагӀа, чтобы детям тебе будет спокойно. Понимаете, можно будет прокатиться. Здесь можно проводить любые соревнования. Юрт, он оживёт. Потому что хий долаш дий шоана. Эггара хьалха со чувенача хана аьлар, цига айденнача хана из водозабор забить даьдар цига. А цу хана хьалабайта хьацӀендайтар из. ШоллагӀдар, 8 километр газовый труб сели снести даьдар укхаза. Из цхьа шу хьалха хьаяйтар вай. Газ хьайоагӀаргйолаш шоана. Электрика есть, да, свет. То есть все условия есть, надо только поддерживать их и очень аккуратно с этим жить. СибрегӀа цӀабаьхкача хана денз ер моттиг дагайоагӀаш ба цигара бахархой. Цу хана жагӀа тӀехьабилланза берригаш хоттахале дӀаоттар юрта чу боагӀа никъ. ДукхагӀа нах деттагӀара, даахара дувзаденна дар, вахар хиланза дӀадоацачун кхоачам ца хиларца. Тахан юрта бахархой боккхий ба, шоашта гуш дола сурт деттагӀара вахар хьалхувсаденна. 57 году цӀадаьхкар тхо. Укх Галашка интернате деша вагӀар со. Цу кӀал дӀа хьалбоагӀар къаьна никъ. ХьалбоагӀаш далаш дӀа хьалбоагӀар. ВаллахӀи, биллахӀи, шо тешаш хац сона, Ӏуйрийча Ӏомадоахар укхазарча хотто. Иштта чӀоагӀа хотта бар глина. Даже тракторни гусеницаш Ӏойоахаш. ХӀанз йола ах паргӀато цу даьттах хинна яле, цхьа адам цигара арадаьнна хургдац. 74 году дӀадахар тхо. Со армера 73 цӀавера, тӀаккха бе болх бацар, никъ бацар, свет яцар. Газ кхыяр-м аз ювцац, хьунагӀа вагӀаш сага-м газ хинна яц аьнна хӀама дацар, дахаш дар шортта дог де. ДӀадахар тхо укхазара. Фу дергда? ХӀанз юхавала безам бий яхе, Даьла возаллар ба. ХӀама бац. Са да ваьхав цига, даь-да ваьхав. Тха тайпан нах берригаш цига баьха ба. ХӀана вагӀац со цига юха? Цул хозагӀа йола беркате юрт укх дерригача дунен тӀа яц. Воккха а зӀамига а гӀадбаха, цаӀ мо арабаьннаб деттагӀа бахархой. Шоаш дукхача шерашка хьежар кхоачаш хинна, шоаш мехкдас деча совгӀатах баркал оалаш бар уж. Боккхийча наха хало лайнай, цар къаьстта хам бу укх балха. Дала сигала белаш бале, лаьттара зуламах лорадолда вай. Дала барт цхьа болба вай. Дала мик дика мел долча хӀамах кхедолда вай. Эзар аварех, эзар зенах, зуламах, турах, топах дохалда. Казахстан мел хала лайнай оаха. Мел хала лийнна да тха кӀаьнк. Мел хала дунен да, оаха даьттагӀа никъ боацаш, хӀама йоацаш, из хотта кегабеш, хьонк боахаш. Тахан никъ ба, тахан дӀаваха никъ ба, Дала сагӀа долда шо из баьккха. Укх мо гонаш тӀа, хьунаш тӀа юкъе уллача наькъа тӀа йоачаш хилча геттара хала хул. Деррига хезаш, кол цхьан метте гуллу. Машенашца е гӀаш лела низкъала хул. Из деррига цхьа во гӀа санна дӀадаьннад. Беча балха мах оттабар цу тӀа гӀолла хьалха а, хӀанз а лелачар. Ловцаш мара кхы дош корадоагӀацар царна. Хьалха грейдер никъ бар укхаза, хӀанз чӀоагӀа паргӀато я, алхьамдулиллахӀ. Наькъа дӀаваха, хьаваха, гаргара саг волча хьо ӀочувоагӀе, чӀоагӀа аьттув я хӀанз асфальт Ӏобилла, Дала сагӀа долда тӀаккха асфальт биллачар, раьза хилва царна. Къиризмленни дикки наькъаш яхача къаман проекте дӀахо толаме кхоачаше дика бахьан да ер никъ капитально тоабар. КхоалагӀа шу да вай регион из делайоалаеш хьалхарча метте латт. ЦӀаккха субъект яц Россе проект иштта дика кхоачашъеш. Цудухьа цох доаккхал де мегаргда. Федеральни программашта юкъе яхай вай мехкара дукха проекташ. Къаьстта наькъаш тоадарах йолчарна юкъе яхай Наьсарера дукха моттигаш. Картоева улицах керда никъ биллаб, шозза асфальт кӀийле еш, машенаш лелар 3 метр, 5 метр хургболаш дӀашербаьб. Иштта наьха бокъонаш хьахьяхара хьаракашта а, гӀашлош деча такашта а терко яьй. Болх ма хетта ханахь кхоачашбаь беце а, машенашта лелачарна паргӀато хилийта хьажар уж. Даьллахьа, дика тоабаьб ер хӀанз тӀехьарча хана. балха гӀулакхаш дукха дӀа-хьа лелаш хул сога Назране, юкъе гӀолла дани. Ер никъ къаьстта дика тоабаьб, тӀаккха цул совгӀа кхы цхьа ши никъ вайна хӀама хой улицаш тоаяь йолларг а вай. Бакъдар аьлча, кӀезига лаьттар ераш хана тоаца ераш. Но хӀаьта йистебаьлча результат дика да акхар, юха конечный результат оал цох. ТӀехьара хӀама дика даьд акхар шоай. Республикера бахархой санна, вай наькъашта гӀолла лела кхыча регионашкара нах. Царна баха-бахка атта да наькъаш тоадарца. Цу гӀулакха раьза болча дикадар баркал оалаш бар уж. Ассаламу Ӏалайкум. Наькъа тӀа, наькъаш тӀа, иштта таксовать деш, болх беш лелаш ва со. ЧӀоагӀа хоза нийса, табеш, болх беш хьо хӀуман тӀа, терго еш лелаш ба акхар кӀентий, Даьла раьза хилва массанена, чӀоагӀа раьза ва со хьо гӀулакха. Дала аьттув болба шун массеран. Дийхьа дӀаса сиха кхочуш, авареш ца хиларна, чӀоагӀа массо наха аьттув хул цу хӀуман тӀа. Ларда деза, цӀена латта деза, водителаш цӀена лела беза, арахьа хӀуманаш ца кхоачаш, иштта вай мохк ба укхар, вай ларбан безаш ба укхар. Даьла раьза хилва, Даьла раьза шун хилва. Наьсарен центральни оалача улицах ши никъ бот. Таханара сурт бӀаргахьоасташ ваха-ваха а паргӀато йолаш дале а, хьалха ураш долаш, царех дехьавала аьттув боацаш дукха халонаш нийслора наькъахошта. Ха дӀа мел йода нах бебаш, шерлуш латт ер моттиг. Цунга хьежжа, гӀишлош хьалъеш, наькъаш тоадеш балхаш леладу Ӏаьдало. Бахархой а дика кхетадеш, геттара раьза хилар гуш дар. Со укхаза вахаш ва, е наькъаш Ӏодехка чӀоагӀа доккха гӀулакх хиннад укхаза бахача наха, кхы хьахош хьан вийхи поликлиника йоал, школа йоал, хьалха укхаза асфальташ доацача хана дукха нах поликлиника хьалухаш гӀаш чӀоагӀа удобно яцар, машенаш а дӀаухаш, хьаухаш, хӀанз у тротуар чӀоагӀа гӀулакх даьд наха, тротуар бацар, наькъаш дацар, духхьал цхьа йоккха город йолаш санна приятно да-кх ер хӀанз хьайда, наха завидовать деш. Ер раьза хилар хьайда, хӀаьта машен лелача кӀезига сабаре, шортига лоралуш безаш дукха хул укхаза, деша ухаш, хьаухаш, хьаухаш. Шоана ер раьза хилар укхаза хьадахкара, тхо теркалдара. Кхы свет йиллай тхона укхаза, хьа дневной свет йиллай, чӀоагӀа хоза, приятно моттиг я, ер раьза хилва царна массанена. ХӀаьта кхы дӀахо дикагӀа тоадалаш, дикагӀа ма дий вай, дӀадаха дӀа мел долх. Вай мохк хоза мел лу, вай хӀама даккхар. Дера да вай да, вайца вай саг воагӀаргвац вай тоаде. Ваха-ваха паргӀато хилча, нах а сабаре хул. Тахан машенашта багӀарашта ма хетта паргӀато я, деррига царна эшаш дар наькъашта лоралуш хилар да. Шоай а наьха вахар лорадар, цхьан сага зулам дар а вай къама боккха эшам ба. Наькъаш хоза тоадаьд, дика тоадаьд. Цхьа кегийча нахага цхьа просьба я са, чӀоагӀа вӀаштӀехьадоале ала, сиха ма лехка машенаш ала. Машенаш сиха ма лехка, Дала зенах, зуламах лораболба уж. Наькъаш тоадаьд, раьза я со массадолча хӀамах. Хоза я. Наггахьа кегий нах болхаш хилча, наькъа тӀара хӀама ара ма тассе наькъа машен чу. Машен шортига лале мара кхы ала хӀама дац, наькъ хоза тоабаьб, кегий нах дика ба, эздий да, гӀоза даькъала хилча, беркате хилча. Баркал чӀоагӀа оал массанена, шоана, царна, наькъ тоабаьчарна, вай паччахьа, массанена оал аз баркал. Оалаш ма хиллара, къахьчох чам ца баьккхача, мерзачун чам ховргдац. Цу дешашца хьалхарий хӀанзарий ханаш юстабоаккхаш нах. Царна дика хов мел халонаш тӀа лаьттай къама, мел чоалхане хиннад халкъа хьал. Долчох хам беш, кхоанен уйла еш дӀадаха дезаш хилар да царна дезар. Дала сагӀа долда уж федеральни программаш придумать даьчоа, уж осуществить деш волчоа, хӀана аьлча уж программаш ецаре дукхагӀбола белхаш местный бюджет, вай уж чӀоагӀа яц, вайна чӀоагӀа низ хургдар из, уж белхаш леладе. Доккха декхар да паччахьалкхено шоашта хьалхашка оттадаьр. Наькъаш тоадара хьакъехьа мехка бахача наха йоккха паргӀато я из. Тешалов, хозлуш латтача мехка тоадаьча наькъашка кӀезигагӀа хатараш хуларгхилар. ТӀехьа тӀайоагӀача хана цу тайпара болх дӀабахьа лаьрхӀ наькъаш тоадара урхаллен болхлоша. Шаьрача наькъашта гӀолла маьрша вай мохк лорабеш даха деза вай. Вай сакхетам лакха хуле, тоалургда наькъаш а, вахар а. ХӀаьта хатарий таьрахь лаьгӀлургда.